Lassatimi diri chi la Sicilia è digna sulu di li veri siciliani, ovveru di dda genti nicuzza, semplici e sintimintusa, chi sapi amari la propria terra supra a ogni cosa e chi sapi spalancari la porta di lu cori e accogghiiri c'amuri nun sulu li siciliani, ma ogni omu di lu munnu. Li sdisonesti e li mafiusi, è veru, nta nuautri ci sunu sempri stati, ma nun nasceru in Sicilia. Li purtau qualchirunu, un furisteru ca si sinteva mpurtanti conquistaturi. Li nostri eranu sulu briganti e scassapagghiari, e oggi l'abitanu ancora, ma nun sunu veri siciliani. Li currutturi e li tradituri chi s'arricchiscinu supra li spaddi a lu suduri di li nostri frati e di li nostri soru, è veru, abitanu la Sicilia, ma nun sunu siciliani. Ogni omu e ogni fimmina chi mancia li frutti di sta terra e chi s'abbiviranu a la so funti, si nun sunu grati a la Sicilia e nun cummattunu p'addifinnilla d'ogni mali, è veru, abitanu cu nuatri, ma nun sunu siciliani. È terra di Sicilia, inveci, ogni locu di lu munnu unni vivi un onestu sicilianu. E un veru sicilianu s'arricunusci subitu di comu vivi e di comu parra. Iddu è comu un cucciddarru cunzatu, è caudu, è chinu di sapuri, e havi la peddi nsunzata di sali finu, chiddu di lu so celesti mari. Usa l'ogghiu d'oliva pi prufumarisi li capiddi e la varva. Lu pipispezzi lu teni attrivitu e ardenti. Lu tumazzu ci duna pisu e sustanza e l'aliva janca e niura ci culura lu carattiri. E la caratteristica cchiù bedda e priziusa è ca stu pani cunzatu diventa vita e nutrimentu sulu quannu si sapi spartiri e lu si duna di manciari a cu è cchiù affamatu, a cu è ospiti, amicu, pilligrinu, stranieru e soprattuttu a cu è comu a Diu chi veni ntrasatta e nni fa visita. Sunnu sulu chisti li caratteristichi chi fannu di un sicilianu un veru sicilianu. Essiri un pani cunzatu, chinu di culuri e di sapuri. Guai a nuautri, dunca, a nun mittirici sali nta stu pani, a livarici l'ogghiu d'aliva e l'alivi janchi e niuri, a jittari lu tumazzu e a livari lu pipispezzi, pirchì fussi na tragedia vidiri chi lu sicilianu a picca a picca ha sdignatu tutti li so tradizioni, la so storia, li so sapuri e li so culuri, pi ristari jancu, anonimu, senza facci e senza storia.